Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya báiyain, bála asó buli acá gorir. Ekkán hotá hoité saidde, bekkúne zano ya, zani baade forai torai zagói de bútore. Ere social media mazé hodún buzurg ókkol de endilla hodún buzdil maincór fuain asé hoózon. Fitna uçedde yían hoité saidde, fitna tulé de híba social media mazé hoggúa muúntun mata forer héng hoódde óile Allaye ouliya lamai diye fán. Gurufór mazé mata forer héng hoódde óile Allaye ouliya lamai diye fán. Mogor endilla hodún buzdil maincór fuain asé de, hítara, iín hodún bilati gunda eriya, gunda, bilati gunda hoilé añára decór mazé dóro fiçaiya háite hoijjé de. Uggúa dile areggúa de, híba dile areggúa de, ibá dile areggúa de, baade muúsa maijjé de, sínasa mari faron nosá, sínasa maijjé de, fetsa mari faron nosá, galot sáinna, fuaçi lal ói zaile goddúa, ó ar ba dabai hossá, hotthiya dabai hossá loiyaré, baade hín loiyaré dabai nogoríyaré, gal tal fulai eriyaré, duanottú uain háiyaré zindigi goré de, endilla hodún gura tái deikká fallaiya, uggúa maille areggúa mar, uggúa maille areggúa mar. Héndilla hodún eré kereya kutta ókkol asé dui ekzon. Dui ekzon kereya kutta asé giyé, ítarattú honó izzot nái, hotá híyan mojlisot hoiyé, mojlisor mazé hotá híyan no thikile, hítar hándanor nosolor uddúa forisoy óibo de, híyan híte hoi no fare, kiyólla héddur torbiyot no de, ói de bilati giyariya beizzitta. Izzot ma bafe, ma bafor izzot no sini, ítar izzot íte sinibo né, endilla hodún manúicoré estemal gorédde. Estemal gorédde manúic ín zodi gurufo gurufo asé. Kiyá ítarattún héçam nai de, direct hoibolla, nam dóribolla, fitna goríbolla, kiyá buzurg ókkol de. Héndilla hodún buzdil maincór fuain de ham gorá de diya asóle. Toótolla social media mazé mani fitna ibá thaime thaime uçé de kiyólla, kereya kutta ókkol hodún asé, kereya kutta, uddúa zeda magliyaré hotá hoó de endilla hodún kereya kutta asé, hítararé uitará hoó badúa. Toi hoó de híte napakor fua híte uán hoi no fare de no bole, hotá ekkán hoór héng hoódde óile proman de hámaha saibó. Koumor mojlisot hoór héng hoódde óile koume hámaha bekkún de ítarar dol nikamma maincór nosol no, napak maincór nosol no, sóiyi maincór fuain de hámaha yíanor giya horé sabut. Sabut no tará héng hoódde óile uán golot de yían bekkúne hoi faribó. Sabut di no fari baade yó de iín goré de kiyólla héng hoódde óile ítara kereya kutta. Ítarattú dúr hásti uán nai de, ar ekzonor demak loiyaré, ar ekzonor uzaijja hotá loiyaré hoilé tar baf mar izzotor, nosolor foriso, torbiyotor foriso, ín bekkún óibo de, yían ítara buzí faribár madda yían ítarattú nai. Toi men ekkán híyan né, ar ekkán ebbe men nan óiye de eré buzurgor dol, ouliyar dol goríyaré social media ma hotá hoó. Kereya kutta diyaré híte to héçam nai de direct hoibolla. Kiyá ítattú gobáiye sakki né ar ekzonor izzot loi kéla forer. Ítar baf maiye izzot hoó de híyan híte hondilla de, baf mar héntu cíki no fare, ustador héntu cíki no fare. Toi híte media mazé hoi faribo né? Baade eré buzurg ókkol de híyan Allah buli hoi, ar te nize no hoi, ar ekzonoré hoó de, de endilla eriya. Kiyólla híte sat ma háiye. Toi híte kessú gorí no faribo. Te endilla eré kereya kutta dóriyaré ibá gorá de de eriya. Toótolla hoité saidde, añár naggane age toré tui sin, ze honó uggúa manúic eriya. Tui koumor bútore or héng hoódde óile koumolla tottú ekkán ham goríbolla zimma asé de, zimma híyan hoddúr adai goijjós. Tui dec bidecor mazé koumor nam di solódde hísafe tui goródde híyan loi koumor hók adai ónne naki noór? Híyan sin. Híyan sini faror héng hoódde óile fitnattú basi faribó eneri. Zon loi gom kuwalaibolla. Tui de social media mazé tar ma bafor foriso dór. Ze honó kiyóre hoitó saidde eriya, molla duari. Ar ekzon loi gom táibolla, ar ekzone gom hoibolla, ar ekzone cabac dibolla, tui de social media mazé tor ma bafor izzotor háni goror, ar ekzonor izzotor háni goribolla buli hoiyaré lamor, mogor tor ma bafor izzotor háni goror. Há? Social mediat. Ar ekzon loi gom kuwalaibolla. Moribar somot de híte zaiyaré cúfaric gorí faribó né? Ítare ki gorí thaim de? Ya Allah, ítare ekká gorí aró thaim de, ibáre moutor fírista ibáre ki gorí aró wafes loi zagói. Íte ek mac toba toba gorí aró ek mac bade zaibo, moribo diri. Héndilla hon asé né? Nai de no de. Zetún tai, Allar hókume tún loi zaiboi. Hísab kitabor mazé cúfaric gorí faribó de asé né? Hísab kitab goríbo de hére, cúfaric gorí faribó de asé né hono? Nái to. Te kiyólla hán nagé na, ar zonolla buli hoi, bafmar izzotor háni gorór. Zibá cúfaric gorí faribó, torika híbar gán apno. Akéri nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam ibár torikare apno na. Itar izzot loi kélaiba, uitar izzot loi kélaiba, itare inla hoiba, uitare inla hoiba, to izzot de hítara no zar. Izzot zadde okat sára maincór fua zibá gobá sára, sabut sára hotá hoó, hítar bafmaye hítare sói gorí torbiyot no de de, héng hoiyaré maincé buzé de no ni. Te Allaré dhoóñro, Allaré dhoóñro, moutor honó ekkán garanti nái, hotún omot niyác loi zaibói. Te haré juab dibi de? Boddalla buli ar boddalla gom kuwalaibolla zibá hoiyós, tobodde itaré jonnotor dorza kúli dibo de, tobodde itaré hísab dibo de, tobodde ya moutor firista loiyaré cúfaric gorí faribó de, no faribó de ni. Kiyólla na kene duniyar mazé ín gorór, fitna gorór. Ze ze hotábattára hoór, tohomot lagor. Híte hoi fare de misá hotá de yián. Misá hotá kobira guná héng hoiyé. Honó bina foicá social mediar mazé ar ekzonor dalali goríbolla zodi edún misá hotá hoór héng hoódde óile, misá hotá foran basaibólla jaiz accíl de falla. Ekkán de yián, ekkán anik. Noóile de misá hotá beci bodda guná héng hoór. Héng kiyá gorór, héng te no goijjó na. Ebbere social mediar mazé maincé hoi no farer, Allaye hoi fare de ni. Tui kiyólla misá hotá hoódde, tottú na kiyólla ar ekzonor izzot loi kélodde, tottú kiyór hásarot óiye de, tui har dalali goródde, tui har loi gom kuwalaito soódde, tui zar dalali gorór, hítattún híte toré estemal goródde, hín Allaye hoi fare de ni. Ar hí toré ze dalali gorábar, híte hoi fare de ni. Hítattú Allar dhor nái. Hítattú Allar dhor nái, híyan gorá der. Híte mogor koumoré dhorar. Hítare berai súrai dóribo de koume, hotólla. To buzzá na, dalali kiyá gorór? Dalali no goijjó. Fitnattú dure táko. Théngor tole meçi nái, héng hoódde ni maincé bekkúne. Ebar zodi zobinor théngor mazé tui ziyánot tíyaiyaré ar ekzonor uggúa Ruáingga bái, decóttiya bái, koumi bái, ítar izzot loi kélaito soór, ímika saásá na zobin yían tor né? Tor okat hoddúr yían tui saásá na? Tui ar ekzonor háñcot tíyaiyaré zedún fitna gorór, Allaye hoódde íte tar zobinot górot tíyaile hodún goré hoódani, héng hoiyaré imtihanor mazé guzar hoódde ni. Hotá hoilla ekzone bái endor hoi diriya. Mani hítar ekkán bahaduri dahái diriya. Háfez Solim zendilla óbok goi. Hítar hísab híte dibo, koumor muúntun hítar ekkán honó ekkán izzot nái. Kiyólla foóila híte koumolla hádem mádem ei sei héen toén hoi koumolla Arkan Rohingya Salvation Army ei sei, héen toén hoiyaré abar hoódde hoódde muhóde malla buli support goijjé de héen hoór. Almuhim, targán te juab dibo. Zar juab te dibo de, ekzonor juab ekzone di no fare. Duniyair mazé yó ze zeddúr, zar zeddúr laf, zeddúr baf, heddúr laf. Zar zeddúr baf, heddúr laf. Añárar decór mazé murubbi ókkole hoóde zeddúr lami uçá, heddúr bizibi de. Héen uggúa no hoó. Híte zeddúr lami, heddúr bizi. Te mogor hísab kitab Allaye loibo. Hísab híte ahérator mazé Allaré dibo. Ennoni duniyair mazé ódode Ruáingar fuainde hítare sém marer ódode. Maitte maitte tar nizor feçor fuainde dó Allaye ze héndilla dó hóbor asé. Kiyólla toré edún social mediar mazé edún maincór muúntu edún bokuwasi gorí faida ki? Tottún tor mane de hone, tor in bade fúne de hone. Fúnile tor in no maner, héen hoiyaré fuain de dó zolil goijjé. Híya bade cúddor zerfua zamaiye, mane social mediat aiyaré zerfua zamaiye beizzoti goijjé. Bade zata tate ahol nor. Te héen óile, ítare híte homse hom sini no fare deri. Hotá hoito saidde uano. Hítar fua boniyaré uggúa zibá híte uggúa power bahaduri buijjé diya. Misá hotá mani social mediat te uggúa bari kuwala balla ariya. Ze hono zone goijjé dóro. Iya mani iya huan en hoiyaré ebbere cúndor gorí. Hítar hotá yíanor mazé segan ure ahol ola maincé, yíanor mazé foila lóti hoi faijjé. Mogor híte uitar fua foriso diye, fua, fua. Manúic zibáye hoiyé, híte uitar fua foriso diyaré, mui falanar fua, baba ene ide, one ide. Híanor ekkán híte bodda bahaduri ham mone goijjé deriya. Enoni bafor forisoré fora felai, Bafor mehénnotoré búli felai, bafe maar loi cóncarik goijjé dé híyan bekkún foórai felai, híte ek sátolla Háfez Solimor fua boni giyói. Kiyólla? Yáni Háfez Solim mori giyé goi, mare de hone? Allaye. Duniyait di feçáiye de hone? Allaye. Híyan pawar asé de har hére? Allar hére. Toi ite híyanor dalali goríbolla buli hoiyaré Háfez Solim mori giyé goi de, mui híbar fua, mor baforé bicí maincé gailó diyé, mor bafe bicí hotá yó hoiyé, en hoiyaré ki goijjé de? Tar bahaduri deháiye de. Yían bahaduri no, yían ekkán bodda buzdili. Baf fua yó ek sekendolla óileyo tui zora boni giyós goi, ek sekendolla óileyo tui baf bodoillós. Ze uggúa gairotola maincór fua, gairotola fua asé, híte ek sekendolla de nozor uddá no bodolibó bafor. Ek sekendolla bafor héça hoté nozor no laribó, zibá ofadar fua asé, zibá bammar mehénnotoré hodor goré de fua asé, híte ek sekendolla no laribó. Nozor, nozor. Yá zubanottí de Háfez Solimor fua hoiyaré cerof bana híte híyanoré barik buijjé de, híyanolla baf de bodoillé, híte híyanoré dhoóñr buijjé. Ín dhoóñr no, hínoré hoó de buzdili. Hínoré hoó de buzdili. Zar zar hísab tattí tattí diya foribó, duniya yíanor mazé zindigi gorí ar yíanor mazé Allaye añáráre di feçáiye. Yíanottú hámaha loi zaibói goi. Zindigir hákikot óiye de moot. Hámaha loi zaibói. Loi zaibói de hére Allaye hísab kitab goríbo de yíanoré iman táka foribó. Hísab kitab goríbo de yíanoré iman táka foribó. Aññí duniya yíanor mazé ze dur goijjí, hé duror faida hére, luksán hére. Ennone, Allah Rahmánor Rahím. Zodi aññí ek dhákottú burai goillé, ar ek dhákottú bálai goijjé de dekíle, óit fare burai híyan Allar pawar bicí, Allaye maf gorí dit fare. Eddur. Ar ekzonoré de tohomot lagai, ar ekzonor izzot loi kélor. Allaye hoódde, tui mor bondaré naraz goríyaré tui mottú razi goittó sór. Mor bondaré zolil gorí baade tui mottú izzot magor. Mor bondaré ocánti di baade tui mottú cánti magor. Tui hon? Allar nozoror mazé bekkún eddhílla. Allar nozoror mazé Allaye duniya híbaré duniyar mazé di feçáiye de hone. Tui Allar bonda uggúare nahókkot tohomot lagaiyaré tui beizzoti gorí baade tui Allar torfó, Allattú zodi izzot magor en hoódde óile, ó begairot, toré izzot dibo né? Toré beizzoti goríbo de hone, ótode Allaye honó mikkátte fakkar ere. Tui ar uggúa Allar bondaré ocánti di, tui Allattú át tuliyaré cánti maile Allah toré cánti dibo né? Nodibo to. Tui insán óile híyan sina fore, hé dur óile sina fore. Insánor héng hoódde óile hé taran óile sina foribó. Noni? Duniya yíanor mazé hámaha social media sibi dóri tái faribá né? Nofaribá to. Social mediar mazé to accíl de tuáñrar dol, añárar dol báiyain, hítara zargói de hone duniya yíanottún. Maf maibólla social mediar mazé mouka híyan faiyé né honókkiye? Kiyá? Garanti nái, hotún loi zaibó, ítatte aró mumikká thaim asé buli tariyó mara. Né? Thaim yían Allaye hotún dibo de yían Allar átot, rosí Allar átot mazé íba. Te tuñí maf maibólla ó boddokkól, hakku, mamu, tuáñrare mui endilla endilla noó de fitna, misá hotá, ene hoiyóm, morké maf gorí diyó bolla, thaim faiba né, nofaibá? To nofor héng hoódde óile ki gorá foribó de? Fitna nogorá foribó. 24 gónta ar uggúa báiyor loi ar ekká ocánti nogorá foribó. Nahókkot ar ekzonoré tohomot nolaga foribó, misá hotá nohoó foribó, hók ziyán yían hoó foribó, koumolla faida ki óde héddur hoó foribó. Nofarir tohomot nolagai. Koumor faida gorí nofarir tohomot nolagai, ocánti nogorí, gunári nogorí. Yían noni insánor hók, héddur noni. Islamor torika nomanódde ri tui insánor héça hottí óile toré Allaye duniyait di feçáiye de noni. Tui Allar bonda uggúare ocánti diyaré, tui Allattú cánti maile toré Allaye cánti dibo né, hoi dibo, honnúa moloi honnúa íba? Moloi honnúa íba? Tui ar uggúa Allar bondare ocánti diyaré, tui Allattú cánti magiyaré hañdi hañdi sukórani félai di faribí de, honódin toré Allaye cánti nodibo. Tui ar ekzonoré beizzoti goríyaré tui Allattú izzot magor, toré honódin Allaye izzot nodibo. Moloi íba honnúa mor muúntu ano? Honódin nodibo. Héddur buz, yáre duniya yíanottún, yíanor mazé Allaye zetará hoiyar de, híyanor mazé kessú cíkiyaré akérotolla toiyari gorí zaito óiye. Híyan zodi nozanor, híyan zodi nomanor, en hoódde toiyari ki tor? Añár toiyari ki? Toiyari sina foribó to. Aif noni, aif sino na. Bokasi gorí gorí táiba né, bokasi félai do.